Je claquai la porte de l'appartement avec une violence qui fit trembler les murs, mes larmes coulant comme un torrent sur mes joues rougies par la rage. Comment as-tu pu me mentir ainsi, Héloïse? Après tout ce que nous avons partagé, hurlai-je, ma voix se brisant dans l'air chargé d'une tension insoutenable. Et là, dans ce salon parisien encombré de livres et de souvenirs, elle se tourna vers moi. Ses yeux sombres remplis d'un mélange de culpabilité et de désespoir. Murmurant, Adèle, je t'en prie, écoute-moi. Ce n'était pas ce que tu crois. C'était ainsi que tout avait commencé. Ou plutôt, que tout avait basculé. Je m'appelle Adèle, une jeune femme de 25 ans. Originaire de Lyon mais installée à Paris depuis mes études en littérature à la Sorbonne. Paris. Cette ville éternelle. Avec ses rues pavées qui bruissent de secrets et ses cafés où les cœurs se confient sous les lumières tamisées. J'avais toujours cru que ma vie serait un roman linéaire. Fait de pages prévisibles, un travail stable comme assistante éditoriale. Des amis fidèles. Et peut-être un jour, un amour conventionnel. Mais le destin, ce farceur impitoyable, en avait décidé autrement. Tout avait démarré il y a 6 mois. Lorsque j'avais répondu à une annonce pour une colocation dans le Marais. L'appartement était modeste mais charmant. Avec ses fenêtres donnant sur une cour intérieure fleurie et ses étagères remplies de livres en espagnol et en français. Héloïse, ma future colocataire, m'avait accueilli avec un sourire chaleureux qui illuminait son visage au trait fin et à la peau olive. Héritage de ses origines espagnoles, sa famille venait de Séville. Mais elle avait grandi à Marseille. À 26 ans, elle travaillait comme graphiste freelance. Passionnée par l'art flamenco qu'elle pratiquait en amateur, apportant une touche de passion ibérique à notre quotidien parisien. Dès les premiers jours, une complicité s'était installée entre nous. Nous partagions des dîners improvisés à base de tapas qu'elle préparait avec un flair andalou, riant de nos journées folles sous les toits de Paris. Héloïse avait cette énergie vibrante, comme une danseuse de flamenco prête à enflammer la scène, avec ses cheveux noirs bouclés qui cascadaient librement et ses yeux sombres qui semblaient percer les âmes. Moi, avec mes cheveux châtains mi-longs et mes yeux verts hérités de ma mère, je me sentais plus réservée, plus introspective, comme une page blanche attendant d'être écrite. Un soir d'automne pluvieux, après une journée harassante à corriger des manuscrits, mon dos me faisait souffrir atrocement. Héloïse, s'il te plaît, pourrais-tu me masser le dos? J'ai l'impression d'avoir porté le monde sur mes épaules, lui demandai-je en m'allongeant sur le canapé. Épuisée. Elle hésita un instant, puis s'approcha, ses mains chaudes et fermes glissant sur ma peau tendue. Ce qui avait commencé comme un geste amical se transforma en quelque chose de plus profond. Ses doigts traçaient des cercles apaisants. Mais bientôt, une tension électrique s'installa. Un silence chargé de non-dits. Je sentis mon cœur s'emballer. Une chaleur inattendue monter en moi. Quand je me retournai pour la remercier, nos regards se croisèrent. Et sans un mot, ses lèvres effleurèrent les miennes dans un baiser timide, presque accidentel. Ce baiser fut le déclencheur. Il réveilla en moi des sentiments que j'avais toujours refoulés, enfouis sous des couches de conventions sociales. Héloïse, avec sa franchise espagnole tempérée par la douceur française, avoua qu'elle avait ressenti une attirance dès notre rencontre. Adèle, tu es comme une muse sortie d'un poème de Baudelaire, mais avec une flamme intérieure qui m'attire irrésistiblement, murmura-t-elle cette nuit-là. Tandis que nous nous enlacions sur le balcon.
La tour Eiffel scintillant au loin comme un témoin silencieux. Notre relation s'épanouit dans le secret de notre appartement. Paris devint notre terrain de jeu amoureux, promenade main dans la main le long de la Seine. Où les bateliers chantaient des airs mélancoliques, visite au Louvre. Où nous nous perdions dans les regards des statues antiques. Reflétant nos propres désirs naissants, et des soirées dans des bars jazz du quartier latin. Où la musique amplifiait nos cœurs battants. Mais cette idylle était fragile. Menacée par des ombres que je ne voyais pas encore. Héloïse cachait un secret, elle était promise à un mariage arrangé par sa famille conservatrice. Restée ancrée dans les traditions espagnoles malgré leur vie en France. Son père, un homme d'affaires sévillan expatrié, avait organisé des fiançailles avec un cousin distant. Une union censée consolider des liens familiaux. C'est une coutume, Adèle. Mais je ne l'aime pas. Je t'aime toi, m'avait-elle confié un soir. Les larmes aux yeux. Alors que nous sirotions un vin rouge dans un bistrot de Montmartre. Je crus en ses paroles. Mais le doute s'insinua lentement. Des appels mystérieux tard le soir. Des visites impromptues de sa sœur qui jetait des regards suspicieux. Et puis, il y eut cette lettre que je découvris par hasard. Glissée sous un livre, une invitation à un mariage en Espagne. Avec le nom d'Héloïse gravé en lettres dorées. Mon monde s'effondra. Était-ce une trahison? Une lâcheté face à la pression familiale? Je me sentis déchirée entre l'amour et la rage. Mon cœur saignant d'une douleur que seuls les amants trahis connaissent. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Je l'affrontai. Des mots durs fusant comme des flèches. Tu joues avec moi. Héloïse. Tu me fais croire à un avenir alors que tu es enchaînée à ton passé, criai-je. Mes mains tremblantes. Elle pleura. Expliquant que c'était un engagement ancien. Qu'elle luttait pour s'en défaire. Mais la peur de décevoir sa famille la paralysait. En Espagne, on nous apprend que l'honneur familial passe avant tout. Mais ici, à Paris, j'ai découvert la liberté. Et toi? Cette révélation creusa un fossé entre nous. Je me repliai sur moi-même, errant dans les rues de Paris comme une ombre, visitant les cafés où nous avions ri. Maintenant hanté par le silence. La ville, avec son romantisme éternel, semblait me narguer, les couples s'embrassant sous les ponts. Les artistes peignant des scènes d'amour idéalisées. Mon esprit tourmenté revivait chaque moment, le massage innocent qui avait allumé la flamme. Les nuits où nous chuchotions des promesses sous les couvertures. Pourtant, au fond de moi, je comprenais sa lutte. Héloïse portait le poids d'une culture où la passion est célébrée mais souvent corsetée par les traditions. Son âme espagnole, imprégnée de duande, cette essence mystique du flamenco se rebellait contre les chaînes. Mais la peur l'emprisonnait. Je me surprenais à alterner entre colère et empathie, me demandant si j'aurais le courage de tout quitter pour elle. Un soir, alors que la pluie battait les vitres, Héloïse rentra trempée, un bouquet de roses à la main. Adèle, je ne peux plus vivre ainsi. J'ai dit à ma famille que je refusais ce mariage. Pour toi. Pour nous. Ces mots étaient un baume. Mais le doute persistait. Était-ce vrai? Ou une nouvelle illusion? Notre relation, née d'un geste simple, était désormais un labyrinthe de sentiments contradictoires. Les semaines qui suivirent furent un mélange de joie fragile et de tension latente. Héloïse avait effectivement rompu ses fiançailles, provoquant un scandale familial qui résonna jusqu'à Séville. Son père lui envoya des messages acerbes,
la traitant de traîtresse à leur valeur, tandis que sa mère pleurait au téléphone, invoquant la Vierge Marie et les saints pour la ramener à la raison. Tu déshonores notre sang espagnol en France? Cette terre de perdition, tonna son père lors d'un appel que j'entendis malgré moi. Je la soutenais du mieux que je pouvais. Mais mes propres démons intérieurs surgissaient. Issue d'une famille bourgeoise lyonnaise, conservatrice à sa manière, je n'avais jamais osé avouer mes inclinations. Ma mère, une enseignante à la retraite, rêvait pour moi d'un mariage traditionnel avec un gentil garçon, mon père. Un avocat valorisait l'apparence sociale. Comment leur dire que mon cœur battait pour une femme? Et une avec un passé chargé de traditions étrangères? Notre amour devint clandestin. Même à Paris. Cette ville tolérante. Nous évitions les regards indiscrets. Nous contentant de moments volés, un pique-nique au jardin du Luxembourg, où les feuilles automnales dansaient comme dans un ballet mélancolique, une danse improvisée dans notre salon. Héloïse m'enseignant les pas de flamenco. Ses hanches ondulant avec une grâce qui me coupait le souffle. Siant-elle du hand? Adèle? Sens cette âme profonde qui nous unit, murmurait-elle. Ses mains sur mes épaules. Mais les conflits s'intensifiaient. Un jour, je reçus un appel anonyme, une voix féminine, avec un accent espagnol marqué, me mit en garde. Héloïse n'est pas celle que tu crois. Elle a déjà brisé des cœurs pour satisfaire sa famille. Mon sang se glaça. Était-ce une ex-amante jalouse? Une parente vindicative? Je confrontai Héloïse. Qui blêmit? C'est Maria. Ma cousine. Elle est furieuse parce que le mariage annulé l'humilie. Mais je te jure, Adèle, mon passé est clos. Cette révélation ouvrit une boîte de Pandore. Héloïse avoua avoir eu une liaison secrète avec une femme à Marseille. Avant de venir à Paris. Une histoire étouffée par la pression familiale. J'ai fui pour recommencer. Mais les ombres me poursuivent, confia-t-elle. Les yeux baissés. Je me sentis trahi. Non par son passé, mais par le silence qui l'entourait. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Pensais-tu que je ne comprendrais pas, répliquai-je. Ma voix tremblante d'une douleur sourde. Nos disputes devinrent plus fréquentes. Des tempêtes émotionnelles dignes d'un drame shakespearien. Un soir, dans un café de Saint-Germain-des-Prés, entouré d'intellectuels discutant philosophie, nous explosâmes. Tu me demandes de tout abandonner? Mais toi, qu'as-tu sacrifié, lança-t-elle. Ses yeux flamboyants. Mon cœur. Héloïse. Toute ma vie rangée pour cet amour incertain, rétorquai-je. Les larmes coulant. Les clients nous regardaient. Mais Paris, habitué aux passions, nous ignora poliment. Pourtant, ces conflits forgeaient notre lien. Chaque réconciliation était une renaissance, des promenades nocturnes sur les Champs-Élysées, où les lumières scintillaient comme des étoiles tombées, des confessions intimes sur notre balcon, avec la vue sur les toits incés. Héloïse m'initia à la poésie de Federico Garcia Lorca. Ses vers sur l'amour interdit résonnant avec notre réalité. El amor duerme en el pecho del poeta, citait-elle. Sa voix veloutée m'enveloppant. Mais un nouveau coup du sort frappa. Ma mère, de passage à Paris, découvrit par hasard une photo de nous deux. Enlacés. Oubliée sur ma table. Adèle, qu'est-ce que cela signifie? Es-tu? Balbutia-t-elle. Son visage pâle comme un linge.
Je niai d'abord, par peur. Mais la vérité éclata. Oui. Maman. J'aime Héloïse. C'est une femme. Et c'est mon choix. Elle partit en larmes, me laissant avec un vide abyssal. Héloïse me consola. Mais je sentis une fissure. Peut-être que c'est trop dur pour toi, murmura-t-elle. Je refusai. Mais le doute s'insinua. Était notre amour condamné par nos mondes respectifs? Paris, avec sa beauté impitoyable, semblait nous tester, les pluies incessantes reflétant nos larmes, les vents froids balayant nos espoirs. Puis vint le haut du drame. Lors d'une fête chez des amis communs, un homme apparut, Ravière, le cousin fiancé d'Héloïse, venu d'Espagne pour régler les choses. Grand, charismatique, avec un accent chantant, il la confronta publiquement. Héloïse, tu ne peux pas renier notre engagement. Pense à ta famille, tonna-t-il. Elle le repoussa. Mais il révéla un secret, Héloïse avait signé un contrat prénuptial pour des raisons financières. Aidant sa famille endettée. La salle se tut. Je me sentis humiliée. Trahi au plus profond. Tu m'as menti sur tout, hurlai-je. Fuyant dans la nuit parisienne. Héloïse me poursuivit. Criant mon nom. Mais je disparus dans le métro. Le cœur en miettes. Cette nuit-là, seule dans un hôtel anonyme, je pleurais toutes les larmes de mon corps. Comment un simple massage avait-il mené à cet apocalypse émotionnel? Héloïse, avec sa passion espagnole, m'avait enflammé. Mais les flammes consumaient tout. Le lendemain, elle m'appela sans relâche. Adèle, ce contrat était avant toi. J'ai tout annulé. Je te le jure sur ma vie. Mais la confiance était brisée. Je rentrai à l'appartement pour faire mes valises. Déterminée à partir. Face à face dans notre salon. L'air était électrique. Chargé d'une tension palpable. Héloïse, les yeux rougis, me supplia, ne pars pas. Adèle. Sans toi. Je suis perdue. Je hésitais. Mon sac à la main. Le cœur déchiré entre l'amour et la raison. Comment puis-je te croire après tant de mensonges, répondis-je. Ma voix brisée par les sanglots. Cette confrontation fut le pivot de notre histoire. Héloïse s'ouvrit comme jamais, révélant les profondeurs de son âme tourmentée. Née dans une famille andalouse stricte, elle avait toujours lutté contre ses désirs intérieurs. À Séville, on danse le flamenco pour exprimer la douleur cachée. Le duande qui brûle l'âme. C'est ce que je ressens pour toi. Adèle, une passion qui défie tout. Elle parla de son enfance. Des expectations pesantes. De sa fuite à Paris pour respirer librement. Je l'écoutais. Mon cœur s'adoucissant. Moi aussi. Je confessais mes peurs, la crainte du rejet social. L'ombre de ma famille. Paris nous offre la liberté. Mais elle est illusoire si nous ne luttons pas, dis-je. Nous passâmes la nuit à parler. À pleurer. À nous enlacer dans une étreinte chaste mais profonde. Comme deux âmes fusionnant sous les étoiles. Les jours suivants, nous tentâmes de reconstruire. Héloïse coupa les ponts avec Ravière, envoyant une lettre ferme à sa famille. Je choisis mon cœur. Pas vos traditions, écrivit-elle. De mon côté, j'appelai ma mère.
expliquant patiemment notre amour. Maman. C'est réel. Pur. Accepte-le. Ou perds-moi. Elle resta silencieuse. Mais un espoir naquit. Notre relation gagna en profondeur. Nous explorâmes Paris comme un couple uni, visite à Versailles, où les jardins symétriques contrastaient avec notre chaos intérieur, dîner dans des brasseries où nous partagions des escargots et des rêves. Héloïse m'apprit à danser le flamenco. Ses mouvements passionnés m'enseignant à libérer mes émotions. Mais les ombres persistaient. Maria, la cousine, envoya des messages menaçants, insinuant qu'elle révélerait tout à mon employeur. Tu détruis Héloïse. Sorcière française, écrivit-elle. La peur s'installa. Un poison lent. Héloïse, hantée, devint distante. Ses nuits agitées de cauchemars. Un soir, lors d'une promenade au Père-Lachaise, entourée des tombes de poètes comme Oscar Wilde, symbole d'amours interdits, elle craqua. Adèle, peut-être que nous devrions arrêter. Je t'apporte trop de souffrance. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Non. C'est notre combat commun, répliquai-je, la serrant contre moi. C'est alors que le destin frappa à nouveau. Ma mère arriva inopinément à Paris, déterminée à sauver sa fille. Dans un café près de Notre-Dame, elle nous confronta. Héloïse. Vous corrompez Adèle. Rentrez en Espagne, lança-t-elle, les yeux flamboyants. Héloïse. Digne. Répondit, Madame. L'amour n'est pas une corruption. C'est une révélation. Ma mère, choquée, partit en claquant la porte. Cet incident alluma une étincelle en moi. Je défendis notre amour avec ferveur, écrivant une lettre à ma famille, si vous ne pouvez accepter qui je suis. Alors adieu. Héloïse, inspirée, fit de même avec les siens. Pourtant, un malentendu majeur surgit. Je trouvai un billet d'avion pour Séville dans ses affaires. Pensant qu'elle fuyait, je l'accusai de trahison. Tu retournes à eux, hurlai-je. Elle expliqua que c'était pour affronter sa famille en personne. Mais le dommage était fait. Blessée, je partis chez une amie, laissant Héloïse seule. Paris sans elle était un désert. Les rues que nous aimions me hantaient, le pont des Arts, où les amoureux accrochent des cadenas, les marchés où nous achetions des fleurs. Mon cœur saignait, alternant entre rage et regret. Héloïse me bombarda de messages, Adèle, reviens. Sans toi. Le duande s'éteint. Je luttai. Mais l'amour l'emporta. Je rentrai, trouvant l'appartement décoré de bougies. Une table dressée avec des plats espagnols. Pardonne-moi mes silences, murmura-t-elle. Nous nous réconciliâmes. Mais un nouveau choc arriva, Javier réapparut. Cette fois avec des preuves d'un ancien amour entre lui et Héloïse. Une photo intime d'eux adolescents. Elle t'utilise pour oublier, clama-t-il. Héloïse nia, expliquant que c'était une amitié juvénile. Mais je doutais à nouveau. La crise culmina lors d'une soirée orageuse. Sous la pluie battante, sur le Pont-Neuf, nous nous disputâmes violemment. Assez des secrets. Choisis, eux ou moi, criai-je. Elle pleura, toi. Toujours toi. Mais comprends ma peur. Dans ce moment de vulnérabilité,
Nous nous embrassâmes sous l'averse. Un baiser salé de larmes, symbolisant notre résilience. Paris, témoin de tant d'amour, nous enveloppa de sa magie. Après cette nuit pluvieuse, notre lien se raffermit. Mais les épreuves n'étaient pas finies. Héloïse partit pour Séville, déterminée à clore le chapitre familial. Je reviens vite. Mi amor, promit-elle, m'embrassant à l'aéroport Charles de Gaulle. Son absence fut un vide abyssal, Paris semblait grise sans sa présence vibrante. Je me plongeai dans le travail, corrigeant des romans qui résonnaient avec notre histoire, des récits d'amours interdits, de passions dévorantes. Mes collègues remarquèrent mon air absent, mais je gardais le secret, craignant les jugements. Héloïse m'appelait quotidiennement, décrivant Séville, les rues parfumées d'orangers, les cathédrales gothiques, les spectacles de flamenco où elle dansait pour exorciser ses démons. Ma famille est furieuse, mais je tiens bon. Pour nous, disait-elle, sa voix chargée d'émotion. Mais un silence radio s'installa après une semaine. Inquiète, j'appelai sa sœur, qui répondit froidement, Héloïse est avec Ravière. Ils se réconcilient. Mon monde s'écroula. Était-ce vrai? Une trahison ultime? Je imaginais le pire, Héloïse cédant à la pression, renonçant à notre amour pour la sécurité familiale. La rage m'envahit. Je errais dans Paris, visitant nos lieux, le Sacré-Cœur, où nous avions admiré la vue, les librairies de la rive gauche, où nous avions feuilleté des livres ensemble. Chaque coin évoquait un souvenir douloureux. Puis, un message arriva, Adèle. Ne crois pas les mensonges. Je rentre demain. Soulagée mais méfiante, je l'attendis à la gare. Elle apparut, épuisée mais déterminée, avec des documents prouvant l'annulation définitive du contrat. Ma sœur a menti pour me punir. J'ai tout réglé, expliqua-t-elle, les larmes aux yeux. Nous rentrâmes, reconstruisant patiemment. Cet épisode renforça notre confiance, mais révéla la profondeur de nos blessures. Héloïse avoua ses doutes intérieurs, parfois. Je crains que notre amour soit trop fragile pour ce monde. Je répondis, c'est sa fragilité qui le rend précieux. Ma famille, de son côté, évolua lentement. Ma mère m'appela, je ne comprends pas tout. Mais je t'aime. Viens avec Héloïse à Lyon. Ce fut un pas timide vers l'acceptation. Notre quotidien reprit, enrichi d'une maturité nouvelle. Nous assistâmes à un festival de flamenco à Paris, où Héloïse dansa sur scène, ses mouvements exprimant notre histoire, passion, douleur, renaissance. Le public applaudit, ignorant le drame personnel derrière. Pourtant, un dernier conflit surgit. Une amie commune, jalouse, répandit des rumeurs sur notre relation, insinuant qu'Héloïse me manipulait. Au travail, des collègues murmurèrent, menaçant ma carrière. Ignore-les, dit Héloïse. Mais la pression monta. Le climax arriva lors d'une confrontation avec cette amie, dans un bar du Marais. Tu détruis Adèle, accusa-t-elle. Héloïse, furieuse, défendit notre amour, c'est toi qui es aigrie. Laisse-nous vivre. Je pris parti, solidifiant notre union. Cette épreuve nous unit définitivement.
Nous décidâmes de quitter l'appartement pour un nouveau départ, dans un quartier plus calme de Paris, symbolisant une page tournée. Les mois suivants furent une apothéose de sérénité. Notre amour, forgé dans le feu des épreuves, brillait d'une lumière pure. Paris, avec son éternel romantisme, nous offrit des moments inoubliables, des croisières sur la Seine au coucher du soleil, où les reflets dorés dansaient sur l'eau, des pique-niques au bois de Boulogne, entourés de nature verdoyante. Héloïse intégra des éléments espagnols dans notre vie, des cours de flamenco ensemble, où je appris à exprimer mes émotions à travers la danse, des repas andalous qui parfumaient notre foyer. Moi, je lui fis découvrir la littérature française profonde, lisant à voix haute des passages de Colette ou de Sagan, explorant des thèmes d'amour libre. Nos familles s'apaisèrent. La mienne invita Héloïse à Lyon pour Noël, où des conversations maladroites mais sincères scellèrent une acceptation fragile. Celle d'Héloïse, bien que distante, envoya des vœux, signe d'une paix naissante. Mais la vie, imprévisible, testa une dernière fois notre résilience. Héloïse reçut une offre de travail à Madrid, une opportunité en or pour sa carrière. C'est temporaire. 6 mois, dit-elle, les yeux pleins d'espoir. Je fus déchirée, la soutenir signifiait la séparation, refuser, étouffer ses rêves. Après des nuits d'insomnie, je l'encourageai. Va. Et reviens plus forte. Notre amour survivra à la distance. Elle partit, me laissant avec des promesses chuchotées. Les mois furent durs, appels vidéo, lettres passionnées, visites sporadiques. Paris sans elle était fade. Mais je grandis, apprenant l'indépendance. À son retour, nous étions transformés, plus matures, plus unis. Aujourd'hui, nous vivons ensemble. Notre histoire un témoignage de persévérance. Ce qui commença par un massage innocent devint une odyssée d'amour, de conflits et de rédemption. Héloïse, avec son duan d'espagnol, m'a révélé ma vérité, moi. Avec ma sensibilité française, lui ai offert la liberté. Dans les rues de Paris, nous marchons main dans la main, symbole d'un amour qui défie les normes. La vie n'est pas un conte de fées, mais une danse passionnée, pleine de tourments et de joie. Et dans cette danse, nous avons trouvé notre rythme éternel.